ก็ปรังซีการเบียงลองรัฐเราเป็นอังตันการเบียรัฐเราเป็นแก่จึงฮอนมีเดียกับทุกการพันปรังซีการดองบัจจุบันปีนี้itu masuk perang ke amai gibi pa kasi pini ni tum bangso perang ke gibi pon la putar kalang ke la pelo dam tang ni juklo yoner ke an kia se private keduji fa si itu kabiro soramai la pen kcs la pen tamen amai ang parta x kc la pen ke song truck atum stame itum pan nang cirap nang citudun alang itum pen si pinyarang bomang bompen pinyan direct ikora truck sinang lelo kasi la soputa lo ngelito kabirong saramai pen stame ang tan gitu KSA karbang long tang gitu KSA abang fuat dompan kapen ke karbang long ang bong itu manting itu asong-asong atau mastame nili tum jongjung pen ahem dam tek siti kiron dam tek det kidu kiron tek det tuwa fisitame alang itu bani tum phun pen chot sitame pen whatsapp pen kothai lo na selang itum same kaddo kawi he la pen ke kiase chingru po aning thi pen nili tum pina kiase rupli aktum hanstame matang te rupho alang itum stame puthot ni chiri pen hoi tuwang di tai mene asi rupho kusini tum panong lo kai ta share korte jan kusi nasi alang itum han kaddo ka we angtan KSA la pen ke dakar bang long man peng do social organization ampang asong panwang stame ni tum WhatsApp ke palian tido pali ante moningani la kese kili wang stame alirak cham la penke ahir jume nang tidun poposi angtan kese tumhan la penke karbang long man peng edu social organization tuman an sitame nitu karbang long arat pen arat atuma itu karbang long kachin hon akorte injir kithe kiri tok bang pu bang pi amet pi lamet pu an sitame itung kal birong soramai pen stame alang itum phan hir jume la pen ke jakong horang KSA iklaivet doji pu ning the penang tum phan chu kachuning ri pon lo la pen thu nitum kal birong